Oke guys, kita lanjut lagi di Taluda. Habis dari Kampung Durian, kita akan lanjut di air terjun. Oke, let's go. Let's go anak buah. Ya, akhirnya kita sampai juga di air terjun mini. Air terjun mini bersama Pertamini. Ayo turun. Inilah air terjun mini di Taluna. Inilah pemain volleyball dari Tupa, Desa Tupa, yaitu Bapak Nawir Daep Pamalang. Ya, inilah ibu PKK yang bagus sekali. Tembus di Taluna nih ya, tembus Taluna. Ya, ini tetap ibu camat. Dia pakai sepatu. Kacamata. Oh, kacamata apa rupa? Alhamdulillah, akhirnya sampai juga di Selamat Datang Matoduwolo, air terjun mulia Ilohua. Bapak Risno. Jika ada yang mau datang di Onhua, tolong baca ini ya. Baca ini, tata tertib sekolah. Oke, tolong dibaca baik-baik ya. Ya, ini nih harganya. Berapa ini? Rp3.000 aja. Ya, inilah pengunjung dari kantor camat. Ila Paloto Ilohua. Ya, Bapak Nanang dari Sukadamai. Dan ini Ibu PKK yang bagus dah. Ya, inilah ibu camat, so tembus di Ilohua lagi. Boti. Selamat datang Ilohua. Buat video ini. Ya, selfie-nya. Bahosa. Tanjakan. Alias turunan. Bagus dah. Baca Bahosa. Jadi istirahat dulu. Bahosa. Jika ada yang ingin berminat kemari, baca dulu sejarah ya. Sejarah air terjun Hulia Ilohua. Ya, mantan adalah jodoh yang menyerah. Oke, let's go. Jangan menyerah. Menuju kawasan Taman Nasional di Taluda, Sobahosa Uti. Ya, akhirnya 1 detik lagi kita akan sampai. Yo, pucuk. Yo. Iya, istiminut.